Ajina janta. Okay, so asa ukandamanga ukajamba huko sasa. Okay, fine. So okay, guys, thank you so much. I don't know ngati ndikumveka, but I will try my level best to tikano on the, so I don't want to be in a frame, right? Okay. So kwano samene mukutonera kuzera pa Facebook takulandirani, kwano samene mukutonera kuzera pa YouTube takulandirani. So I have to readjust everything to here and on YouTube, and I have to adjust also on Facebook to here, so that we are on the same platform. Anthu okwana 47 akuonera kuzera pa YouTube, ndipo anthu okwana 33 akuonera kuzera pa Facebook. Okay, anthu okwana 31 pa Facebook, anthu okwana 47. Guys, ngati mukundimva bwino tachitani comment, like tangochitani comment tiwerenga dzina lanu ndani, mukuchokera kutiko. Guys, mumve kuti mwalandiridwa kwambiri ndipo ndife anthu onyadira kwambiri. Ndiri pano kuwerenga ma comment jet. Okay, fine. So, yeah. So, okay, live from Cape Town. Slow connection. Why? Okay, ndikuze ni Jonje. Tili live pa Facebook komanso pa YouTube. Ngati mungaone kuti network yadula kwina kwake musaphonyane. Chimene ndikufuna kwambiri lero musiku lero ndicho kuti ndikwati ngokuzumisani kuti titagwira ntchito mulimbika, mutatichita support. Mutakhala nafe mu nthawi yonse imene takhala tikukupasirani ma videos osiyana pa YouTube komanso pa Facebook, kukusangalasani kuyesera ndithu mu njira ina iliyonse, kukuwuzani kuti zikuchitika njani ku Malawi, zikuchitika njani pa ziko, zikuchitika njani kwina kulikonse kumene kwina kulikonseko. Yafika nthawi imene a YouTube atizindikirisa ndithu kuti zimene mumachita zija anyamata, yafika nthawi yakuti mukondwere, yafika nthawi yakuti musangalale, ndipo motero atiyamika mwapaderadera potitumizira play button. Ndi chinthu chimodzi chakuti sinachembekezere, like in my life, like I was just doing a YouTube video, man. Like, okay, fine, just love it. Me and my friend all day, like murumu kuzisekera kuyesera kuti mwina mwake tipange modani kuti chiti chose chiteke in our bedroom, like in the blanket. So actually set up a table bed, just like 30 centimeters, but still more. China chini chase chinateka. Anthu okwana 56 akuonera pa YouTube, ndipo anthu okwana 54 akuonera pa 56, 57. Wow, okay, fine. So 58 pa Facebook asogora so fun. Okay guys, congratulations. So tingowerenga ma message amene muli ali pa Facebook akuti live from Joburg, Manle Ngoma, ndathokoza kwambiri. A Stabi Witness live from Johannesburg, ndathokoza kwambiri. Live from Johannesburg, Ibrahim Jiri, Dan BLC, ndathokoza kwambiri. Kwano samene mukutumiza ma message, guys, please tumiza message yanu. Anthu okwana 70 akuonera kuja 72 kuza pa Facebook. Wow, it's so insane, guys. It's so insane. I don't know about it. Wow, okay, fine. My name is Daniel Beulani from Mozambique. Ndathokoza kwambiri anzathu aku Mozambique. Muliko bwanje afikikala akuti from Durban mmakwanira man, ndathokoza kwambiri. Akuti ndani hapo Jose Clara Kasambala, munthu wamkulu ule mwandu, ndathokoza kwambiri tili pano musiku la lero. Okay, George Nyanga Jali akuti Dolo Samu umandiwaza, ndathokoza kwambiri. Henry wasopano ndakuona ne kwambiri. Joseph Petro akuti okay no Joseph Pedro akuti mmakwana, ndathokoza kwambiri. Era okay, I think in admin akuti live from Blantyre Limbe, but vuto ndi network basi. I don't know network kuvuta kwanu kapena kuvuta kunoko. Ndathokoza kwambiri guys. Anthu nonse samene muli pa YouTube mukhoza kutumiza message tiwerengaso chimozimozi. Koma pa YouTube anthu akusogola kwambiri po atipasa 20 likes. Chimene chinthu chili chamamana kwambiri. So chimene ndingofuna ndichokere tichite open play button. Tione kuti ngati muli zotani. Like okay, so Mungo kuzane, like just like a quick reminder. Pa
ma play button ngatawawa ku Malawi atumizidwako okwana atatu. Iyi ndi number 3. Of course yafikira mziko la South Africa koma ndiyo pasidwa kwa Malawi. So iyi ndi number 3. Pa number 1 anatenga play button anali Chemandota. Ndipo pa number 2 anatenga play button anali Makosana. Ndipo pa number 3 Sema Vita. You know. Okay, so ndatokoza kwambiri Umari Musa, ndatokoza HB Malawi, akuti HB aliompa, ndatokoza kwambiri aseta kuona kwambiri. Umve kutokozera kwambiri Alex Nsuliza. Kumene koso kuli Medrico Babes. Hey, muli bwanji kumene muli bwanji. Slow connection pa Facebook usekati ivute. Okay, so guys, kundikonda kwanu, kutikonda kwanu, munthawi lesemeta khati kujambula ma videos kwa pindula. Tapanga zinthu zamphamvu like in live. I didn't even expect that I would reach this far, but you made it possible, guys. This is not only for me, it's for everyone watching there. It's for everyone who believed in us. It's for everyone. And okwana 87 akuonera pa Facebook. Okay, mukuonera video iyi kuchokera kutiko. Kwina kuli konse kumene muli muziwe kuti ifeyo okay, awopo pali Godfrey Masamba akuti live from Palombe. Ndathokoza kuti panje ku Palombe kwathuko. Oh yeah, kwathu Malawi. I mean kwathu Malawi. Okay, so pa YouTube ndifuna ndikuze ndi chinthu chimodzi. Like apa ndikapanga chinthu ndikona ku YouTube. Like this is Facebook and this is YouTube. Ngati pali ma YouTubers ena lonse amene akuonera pa ma videos awawa. Ndipemphe kuti never give up. Never give up. Don't do this for money. Don't do this to be rewarded. Don't do this to be posted by big people or whatsoever, big pages out there. I can tell you guys. Palibe page ina iliyonse YouTube imene achita post about me. But I'm still okay. Fine. Kumapedopedo kongo like last week Kibopia so nandi chita post and nandi chita appreciate. Rafael Sima nandi chita post and nandi chita. You still have that, eh? Can you connect me on Facebook? Can you connect me on Facebook? Oh yeah, it's fine. We'll. What time is it? Okay, yep. Okay, so baba guys, anzatu Facebook. Sitina kuiwaleni. Onele kuti panali kavuto pang'ono kukuza network. Ndeno apapa tikwenekano kukakonza kuti china chilichonse chiteke. Okay. I think you want to connect with me. Yeah, I didn't want to connect with you, but now I think it's. I want to go. You want to go, ne? Okay, fine. So you're still busy, then we didn't take any photo. We did play too long procedure. Yeah, we cannot do it. Yeah. Okay. Yeah, we can do it. So later on. Okay. Now, kwa wina aliyense out there, azinzatu pa YouTube, azinzatu kwina kuli konse kumene muli. Now, I think it's high time kuti no tikoneseni play button imene takanthawi yaitali tikuigubira, takanthawi yaitali tikuidikirira, takanthawi yaitali tikufuna kuti china chilichonse chikhale mchimake. This is high time. I want to present this, to show you this, to give you this, We need this. We need to see this. I don't know. I'm so excited to do this. Wow. I'm so excited to do this, but yeah, I have to do it. So yeah, let's do it. Julius Mndali Murbanji. Okay, Lois Julia live from Mozambique. Ndathokoza kwambiri live from Mozambique. Manyazi Windy, HB Malawi. Apa sindi kuchoka. Okay, so I don't want to take long. So it's time for us to unseal this package. Okay, Facebook people, this is the package. YouTube people, this is the package. As you can see, it's well sealed. Sidina jita open it. Though tinali tinjala kuti no tione what's inside, but tonight
Tinali, wait, like, okay, fine, we mustn't screw up everything. We have to wait until everything is done. So, this is the play button. Okay, I'll use this screw. I will use this. Wow. Okay. So, yeah. Kwa nose, yeah. Kwa nose, this is the moment we are the play button. This is the moment we want to see what is inside. This is the moment we have been waiting for quite a long time. This is the moment we have been waiting. So we have to open it. Okay, so yeah, this is it. Facebook, YouTube people, and this is it. Our friends from Facebook. So, okay. Wow. I don't know which side, but let's do it this side. Let's do it this way. Wow, guys, look, how did they protect it? Okay, so ababa pali kakadi. Wait. Ababa pali kakadi from YouTube. From YouTube, congratulations on your subscriber milestone. We honor you like this. Look at this. Wow, it's so fine. So, wow. Guys, okay, fine. For now, later. Okay, so there is this letter that says, do you remember your first subscriber? The answer is yes, I know. She is Rose Kama. That's my first subscriber. You are 100. No, I don't know. You are 1,000. No, I don't know. The chances are you do, and we know that you are definitely remember you are 100,000 subscriber. Yep, I know my 100,000 subscriber is you. You people, you did it. So, okay, fine. So, palikala imene tikonza kutitengera nthawi itali kuti tiwerenge, so I don't want to go in live with it. Ngati mukuonera video pa YouTube ndichita scan muonera video after like however, but this is wow what we have been looking for. This wow. Wow. Okay. Wow. Okay, recognize your team. Okay, fine. Okay. Wow. Guys, this is the play button imene atipasa YouTube. Ndiyo play button imene kati kuyidikirira kwa nthawi yayitali kuti tikhale ndi china chilichonse. So I just wanna go in details. Kwa nonse amene muli pa YouTube, this is the message. Kwa nonse amene muli pa YouTube, akulemba kuti presented to Sam Mavita for passing 100,000 subscribers. So kwa zinzatu amene muli pa Facebook, I don't know how to do this because I don't know how to show you clearly because there is this light coming behind. Let me switch it off. Okay. Kwa nonse amene muli pa Facebook, this is the message. I think you get it. Presented to Sam Mavita for passing 100,000 subscribers. Wow. Okay, guys. Play button in the menu yaberekedwa and atipasa zinthu zambiri, ma document ambiri and china chilichonse tionesana kuti play button china chilichonse chachitika. Guys, ndifuna ndithokoze kwambiri kwa nonse amene munatenga gawo lapaderadera. Ndithokoze kwa okay, I have to say this in English. I want to thank my friend Rose from Papua New Guinea for recognizing me and like appreciate me enough, like always pushing me to do more videos. I just want also to thank my boss, the one who always pushed me to make more videos, and or the one who always encouraged me when I'm down in my YouTube video creation. Ndingofuna so ndithokoze azinzanga onse amene makhala mukutengapo gawo munjira ina iliyonse yosiyana. I met a lot of friends like Solo. I want to appreciate you, and I want to appreciate a lot of friends, the friends that I am with
This guy is my brother. I don't want to appreciate him because he is the owner of Sam Mavita YouTube channel. So he is the one also who have to support you, who have to thank you, who have to appreciate you enough. And ningofuna so nditokoza zinzanga usamene takhala pa ulendo adimini anga pa apa WhatsApp adimini chitani ndikufuna ndikutokozeni mwapadadera adimini apa Facebook no samene mumagwira ntchito mwalo osiyana ndingofuna ndingofuna nditokoze mwapadadera anthu onse amene takhati kuziwa na pa ulendo komanso kuyendera limodzi anthu ngati Florence ndifuna ndikutokoze mwapadadera anthu ngati Taira ndifuna ndikutokozeni mwapadadera Adolphus Nkandawire ulemu wako pali list ya anthu ambiri amene ndikhonza kuwatchula anthu amene mwakhala mukundipusha anthu amene mwakhala mukuyenda nane sindingamalize video iyi ndisanathokoze my daughter pokhala mmozi mwa anthu amene ndimamuchita kwambiri appreciate chifukwa chokuti ndiye mmozi amene tikamakamba za Sam Mavita YouTube channel ndi amene timankamba ndi amene mumaona logo yake ndikamayankha kuti dzina langa ndine Sam Mavita amene amabwera amene paja ndi Auntie Rose amene timakhala tonse tikumuona ndi daughter wanga. I always do this for him, I always do this for her, I always do this for my boy Comfort, I always do this guys for you. Ndizakhala ndikupanga ma videos mpaka nakalekale even itafika nthawi imene sindilinso mwina munthu otchuka ngati imene ambiri amaganizira kuti ndine. So I will always appreciate you, and this play button is not only for me, it's for you, it's for my friends, it's for my family, it's for everyone watching this. Ndifuna ndikutokozeni mwapadadera guys, and I have to say thank you for being there. Thank you. Please, you already Taonga. do everything. This is my play button. Okay? So this guy just only show you guys, understand, this is my play button, so I'm take it home now, understand. This guy just only organize belong to him. At least I give him permission to open this book, understand. But you don't make serious from him. Okay guys, nditokoza kwambiri KK Malawi amene munachita compose nyimbo ya Sam Mavita imene timaika mu nyimbo ina iliyonse ya Sam Mavita. Nditokoza kwambiri producer S1 Beat, nditokoza kwambiri YB, nditokoze wina aliyense amene takhala tikugwira ntchito limodzi, nditokoze sonzanga Raphael Sitima for being there in almost all times, for being there in every time. Okay fine, so tinachuka chifukwa cha ma videos hapa YouTube, chifukwa cha anthu amene mmatikhulupirira, chifukwa yo guys, let me do this. So okay, so that I stand with the digital to the ground. So china chilichonse chimene chinachitika aliyense amene mapanga create my videos. Okay, so ndifuna ndiyambe kuwerenga ma comments. Chifundo Bishop, thank you so much. Luciano ukuti bwanji kodi. Hi brother Lucas Pili. Solofelo Sokobi, thank you so much for appreciating me. Big up. Well, you did it. Thank you so much. Grace Wyson. Okay, thanks. Kwano samene mapanga ma videos pa YouTube guys, osafoka Dan BLC ndanyadira kwambiri kuti Sam Mavita TV pamene pazandipasa mphamvu cause like this channel. Daniel Belan from Mozambique, ndathokoza kwambiri. Dasho ndathokoza nonse guys amene mukutumiza message guys. HB apa sindi kuchoka kutekera I come 5k no matter fans. Okay, yeah, okay fine. So akamatumiza zizi satumiza inshallah. So yeah guys, we shall meet in another video. Ngati mukona video ikuzera pa YouTube, like see live video ndikondisa tuzo siyana koma I want to thank everyone guys of you. So tikumaliza video ndi anthu okwana 62 pa Facebook ndipo anthu okwana 20 ku YouTube. Yeah, thank you so much guys. Network imafuna itonese zina ndi zina koma yatilephera ulendo uno yatilephera. Thank you Yasin for coming. So you don't want to say anything at last? That is just only you are not in frame. Yep. This is just last is only hope.